Ära kunagi karda sõna võtta. Kui sa räägid kohtunike, juristide, politseinike, sotsiaaltöötajate ja teistega, peaksid nemad sind kuulama, sest sul on õigus kaasa rääkida. Kui sind näiteks kohtusse kutsutakse, siis peab sul olema võimalus oma seisukohti selgitada. Seda tehes peaksid sa end alati turvaliselt tundma. Ja see peab toimuma kohas, kus sinul on mugav olla. On vooduluda? Rossala. Sinu kohtlemiseks on kindlad reeglid ja kõik, kes sind kuulavad, peavad seda teadma. See tähendab, et sinusse tuleb alati suhtuda viisakalt ja sõbralikult. Ära unusta, et sul on õigus kaasa rääkida.